Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. 12 000 сывӕллоны этапгай рацӕудзысты басгӕрст. Сывӕллӕтты рынчындоны реабилитацион службӕ скусын кӕныны нысанӕн нӕ республикӕмӕ хуынд ӕрцыдысты уӕрӕсейаг специалисттӕ. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕнис рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниздзинад сбӕрӕг кӕнын, стӕй сывӕллӕтты дарддӕр хос кӕнынмӕ, науӕд та консультацимӕ ӕрвитынӕн. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад ӕрхонгӕ специалистты программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕмӕ ӕрхуыдта уӕрӕсейаг специалистты Башкортостанӕй Уфайы горӕтӕй. Светлана Старцева нымад цӕуы бӕрзонд квалификацийы дохтырыл ӕмӕ йӕм ис 20 азы куысты фӕлтӕрддзинад. Уӕрӕсейаг специалисттӕн сывӕллӕтты рынчындоны кусдзӕнис реабилитацион службӕ скусын кӕныныл. Уый ӕртӕ мӕймӕ хъуамӕ бакӕна организацион, клиникон ӕмӕ методологион куыст, афтӕ ма хъуамӕ бацӕттӕ кӕна медицинон хоты дӕр. Первый этап, я думаю, уже будет. То, что мы начнем работать. Отделение зафункционирует и стационарных больных будем охвачивать, и диспансерных, также и на участках ФАП. То есть, чтобы люди могли получать эту реабилитацию в нашем отделении. Планово всех посмотреть, в частности, инвалидов, и прописать их программу реабилитации, как часто им поступать. Уӕрӕсейаг специалистты рцыд педиатртӕн фадат ратдзӕн, цӕмӕй сывӕллӕтты ӕрвитой хос кӕнынмӕ кӕнӕ та консультацимӕ. Мы будем находиться в тесном контакте с нашим реабилитологом, потому что, во-первых, мы находимся в одном здании, что это облегчает направление, не нужно никуда далеко отправлять детишек. Она по схеме своей будет их наблюдать. В первую очередь будут, конечно, детишки, которые у нас дети-инвалиды, потом, которые на диспансерном учете у нас находятся после диспансеризации. И дальше по мере поступления. Связь будет очень тесная, потому что непосредственно и поликлиника, и стационар рядом. И все будут отправлять своих детишек и оттуда к ней. Реабилитолог абон ӕрывнӕлдта йӕ куыстмӕ ӕмӕ уал фыццаг райсдзӕн скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕдӕппӕт нӕ республикӕйы 12 000 сывӕллоны этапгай рацӕудзысты басгӕрст. Афтӕмӕй уӕрӕсейаг специалист бӕрӕг кӕндзӕн сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад, чи сӕ цы низӕй рынчын у, уыдӕттӕ ӕмӕ сын уый фӕстӕ ӕрӕвналдзысты хос кӕнынмӕ. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Абон 65 азы ӕххӕст кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины райгуырдыл ӕмӕ йын уый цытӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Цытджын Владимир Владимиры фырт, зӕрдиагӕй дын арфӕ кӕнын дӕ юбилейы цытӕн ӕмӕ дын зӕгъын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ дӕ цард ӕмӕ паддзахадон архайды. Ирон адӕм сӕ зӕрдыл дарынц нӕ хъысмӕт лыггӕнӕн бонты стыр ӕххуыс бакодтай, уый. Дӕ къухдариуӕгады бын Уӕрӕсейы Федерацийӕ махӕн кӕны стыр ӕххуыс нӕ социалон-экономикон размӕцыды хъуыддаджы ӕмӕ йӕ гарзджын тыхтӕ та сты нӕ сӕрибардзинад ӕмӕ ӕдасдзинад хъахъхъӕнӕг, дзырдӕуы арфӕйы. Владимир Путинӕн ма йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта нӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ бӕстӕйы хъӕуын хӕдзарады райрӕзты хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис фосдарды къабаз райтынг кӕнынӕн. Не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕм ис фосдарыны фӕндтӕ, фӕлӕ сӕ катайы ӕппарынц алыгъуызон дам-думтӕ ӕмӕ дызӕрдыггаг ныхӕстӕ. Уыдон рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта Цабиты Валентинӕ. Ӕрӕджы нӕ хъӕуы адӕмы хсӕн апарахат ахӕм дам, ома алы стуры тыххӕй дӕр фосдарӕг адӕм кӕй фиддзысты хъалон. Кӕцӕй ӕмӕ цы аххосагӕй айхъуыст ахӕм ӕнӕбындур ныхас, уый бӕлвырдгонд не рцыдис. Цӕмӕй ахӕм ӕнӕхъуаджы дамтӕ фӕллойгӕнӕг адӕмы ма хӕццӕ кӕной, уый тыххӕй мах бахатыдыстӕм нӕ республикӕйы парламенты сӕрдар Гасситы Петрмӕ. Сейчас запускают программу и все изыскивают все возможности для того, чтобы, значит, поднять сельское хозяйство и помочь производителю, сельскому производителю. А кому-то делать нечего или, наоборот, это делается планомерно. Распускают вот такие совершенно не то что неправдоподобные, а фантастические слухи. Будут разрабатываться законы, будем изыскивать возможности для того, чтобы давать какие-то малопроцентные, может быть, даже беспроцентные кредиты, чтобы развивать сельское хозяйство. И наряду с этим, со всеми усилиями президента, председателя парламента, председателя правительства появляются вот такие слухи. И почему-то, самое удивительное, что люди им начинают верить. На такой степени начинают верить, что приходится официально давать этому опровержение. Хуссар Ирыстоны адӕмы царды бындур, нӕ адӕмон хӕдзарады ахсджиаг фадгуытӕ кӕддӕриддӕр уыдысты фосдард ӕмӕ зӕххы куыст. Нӕ республикӕйы хицауады стыр нысаниуӕг дӕтты фосдардӕн ӕмӕ архайы йӕ райтынг кӕныны тыххӕй, цӕмӕй раздӕрау нӕ хӕхбӕсты фосдард райтынг уа, цадӕггай сфидар уа ӕмӕ ӕмбӕлон бынат ӕрцахса нӕ экономикӕйы, адӕмон хӕдзарады. Наши фермеры должны сделать ставку не на зерновые культуры, а на, значит, фрукты, овощи, мясо, молочную продукцию и так дальше, и так дальше. Гораздо рентабельнее получилось, значит, некоторые культуры, в том числе и зерновые, допустим, пшеницу и так далее, покупать в России. Амӕй фӕстӕмӕ дӕр фосдарды къабазмӕ уыдзӕн уӕлдай хуыздӕр хъусдард здӕхт. Алгъуызон паддзахадон программӕты фӕрцы, стӕй нысанмӕздӕхт льготон кредиттӕ лӕвӕрд цӕудзысты, йӕ куысты хорз ӕнтыстытӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн. Паддзахады ӕрдыгӕй ӕмбӕлон хъусдард уыдзӕн зӕхкусӕгмӕ фосдарӕг адӕмы куысты ӕмӕ цардуавӕртӕм, дыргъдӕтты ӕмӕ халсарты куыст райтынг кӕнынмӕ, нӕ бынӕттон продукцийы реализаци йӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр, фенцондӕр кӕныны тыххӕй. Таким людям, которые стараются сами что-то делать, в первую очередь, не сидят сложа руки и не, там, не бегают с просьбами о многомиллиардных проектах, а пытаются что-то делать, разумеется, в первую очередь им будет оказываться. И вопрос и с реализацией их продукции в будущем будет решаться, и с вывозом в Россию будет решаться вопрос. Все это будет решаться не просто будет, а будет решено. Уый фӕстӕ ма нын ацы фарсты фӕдыл комментаритӕ радта Парламенты профилон комитеты сӕрдар Джиоты Инал. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй алы паддзахадон уынаффӕйӕн дӕр хъуамӕ уа закъонон бындур. Как председатель профильного парламентского комитета по экономике, малому предпринимательству и сельскому хозяйству хочу заявить то, что такого налога нет и на сегодняшний день быть не может. Для того, чтобы ввести этот налог, во-первых, как минимум нужно постановление правительства. Этого постановления нет, и это постановление со стороны правительства в парламент не поступало. Во-вторых, нужно внести изменения в налоговый кодекс. Эти изменения не были направлены в парламент, не рассмотрены эти изменения парламентом и не внесены в налоговый кодекс. Более того, за последнее время хочу отметить, что высшим руководством республики и главами районов делается все для того, чтобы улучшить жизнь жителей сельской местности, чтобы максимально улучшить условия фермерских хозяйств, людей, личных подсобных хозяйств и для развития сельского хозяйства в целом. Так что эти слухи не имеют под собой никакой почвы. Цӕбиты Валентинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Карз спортивон тохты фӕстӕ фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. 107 богалы хайад истой Ирыстоны хъайтар Сиукъаты Темойы рухс номарӕн турниры уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Турниры призтыл тох кодтой нӕ республикӕйы алы къуымтӕй ӕвзонг хъӕбысӕйхӕцджытӕ. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын иннӕ ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Ныр ӕртыккаг аз фӕд-фӕдыл Дзауы районы уагъд ӕрцыд Ирыстоны хъайтар Сиукъаты Темойы рухс номыл республикон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ацы хатт тохтӕ уагъд цыдысты Дзауы поселочы центры гом сценӕйы. Ерысты хайадисджыты архайд фенынмӕ турнирмӕ ӕрбацыд президент Бибылты Анатоли дӕр. Чагдӕр мӕ бузныг фӕнды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чидӕриддӕр сарӕзта ацы турнир, цы организатортӕ уыдонӕн стыр бузныг уый тыххӕй мӕ куыд уынӕм, афтӕ нӕ кӕстӕртӕ ӕнувыдӕй сӕм ахӕм турниртӕ. Ӕмӕ сын стыр бузныг. Дыккаг уыимӕ Сиукъаты Темо хъӕбатыр лӕг уыди, хӕсаг лӕг уыдис. Цы политикон хъуыддӕгтӕ ма уый, уӕддӕр рӕстӕг расайын байдайы ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн адӕмы зӕрдӕйы баззайын байдайын сӕвсы адӕм, кӕсытӕ тох кодтой, кӕсытӕ хӕсыдысты, кӕсытӕ аргъ кодтой йе мкусджытӕ дӕр, адӕмӕн дӕр, адӕм дӕр ӕмӕ ахӕм адӕмы номыл кӕсӕг турниртӕ уый дӕр хорз хъуыддаг у. Стӕй ма мӕ зӕгъын фӕнды, мӕнӕн ӕхсызгон уый тыххӕй мӕ Сиукъаты Темо мӕ тренер дӕр уыдис. Тедеты Мурӕтимӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ӕхсызгон. Ерысты хайад райстой 107 ӕвзонг богалы. Сӕ раздӕр турниры призтыл тох кодтой 14 азон кӕлсӕ уыцы ӕвзонг хъӕбысӕйхӕцджытӕ. Сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой куыд Дзауы, афтӕ Къуайсайы, Ленингоры ӕмӕ Цхинвалы минӕвӕрттӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕвӕрба, ӕз оже бирӕ сӕнвӕрба ба, оже сӕн иу азмӕ дыууӕ азы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис бӕрба. Сау дзӕбӕх турнир у, мӕ зӕрдӕмӕ дзӕбӕх цӕуы. Турнир ссис ӕрвылазон. Йӕ сӕйраг организатор у Сиукъаты Темуйы ӕмгар Хъоцыты Тамерлан. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй йын ерыстӕ ауадзынӕн баххуыс кодтой мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ сӕ командир Плиты Игоры сӕргълӕудӕй ӕмӕ Дзауы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕг. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕг. Хомсы турнир цӕуы Сиукъаты Темуйы номыл Ирыстоны хъайтар лӕппуйы тыххӕй. Уый у мӕнӕн тынг ӕхсызгон. Мӕ канд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн адӕмӕн у ӕхсызгон. Хъошыты Тамерланы фӕндонмӕ гӕсгӕ хӕусы турнир сырӕзти Сосыран ӕмӕ у тынг хорз мероприятие. Уый тыххӕй ма зӕгъы сывӕллӕттӕ тымбыл кӕнынц ӕмӕ алы сывӕллоны дӕр ӕрфӕндын байдайы хъӕбысӕй хӕссын, мӕхиуыл кусома, йе здоровье дӕр размӕ ссӕума, фидарӕй-фидардӕр кӕной ӕвзонг адӕм. Парламенты номӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн спортивон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта депутат Джиоты Инал. Хочу выразить слова благодарности организаторам турнира, а именно отряду милиции особого назначения Министерства внутренних дел Республики Южная Осетия, отделу спорта Дзауского района, администрации Дзауского района и лично Кочеву Тамерлану Кирилловичу. Мне, как жителю Дзауского района, приятно, что этот турнир памяти легендарного человека, героя, проходит именно в Дзауском районе. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ма раарфӕ кодта спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Стыр бузныг зӕгъӕн ацы турнир чи сарӕзта, мӕнӕ Рустем кӕй нӕ рох кӕнынц. Се мгӕрттӕ Хъошыты Тамерлан, мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь, уымыны хицау Плиты Игорь сӕ коллектив мӕ иуылдӕр сын стыр бузныг зӕгъын, йӕ ном ын алы аз дӕр кӕй арын байдайын тыххӕй. Музыкалон хайы та азарыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Къӕбысты Маир. Карз спортивон тохты фӕстӕ фӕбӕрӕг сты турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Уыдон иуылдӕр ӕрцыдысты хорзӕхджын. Райсом та Сиукъаты Темойы рухс номыл уагъд ӕрцӕудзӕн турнир самбойӕ. Уым ма сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты цӕгатирыстойнаг спортсменты дӕр. Хуриты Батрадз, Бетиты Алим, информацион рауагъд абон. Командӕтӕ иууылдӕр равдыстой хорз спортивон цӕттӕдзинад. Нӕ республикӕйы иумиагахуырадон уагдӕтты скъоладзаутӕ хайад райстой ерысты рог атлетикӕйӕ. Ӕдӕппӕт уыдысты 17 командӕйы. Ӕвзонг спортсменты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Нӕ республикӕ Рог атлетикӕйы федерацийы президенты кубок рамбулыны сӕраппонд абон ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты нӕ горӕт стадионы. Уым хайад райстой нӕ горӕт ӕмӕ районты иумиаг ахуырадон скъолаты ахуырдзаутӕ. Ацы ерыстӕн ныр уагъд цӕуынц фӕндзӕм хатт ӕмӕ сӕ азӕй-азмӕ хайад райсынц фылдӕр ахуыргӕнинӕгтӕ. Ерыстӕ гом ӕрцыдысты цытджын ӕгъдауӕй. Дорогие участники соревнований, разрешите поздравить вас с этим великим праздником, праздником спорта, праздником здоровья. Желаю вам всем показать наилучшие результаты, результаты, которые бы во много раз превосходили те результаты, которые показали в прошлом году. Как сказал Лев Александрович, из года в год результаты, да, конечно, радуют. Лучше, лучше и лучше. Делайте самые лучшие результаты. И хотелось бы вам пожелать, чтобы, как предыдущий оратор говорил, чтобы эти результаты показывали не только у нас в республике, а показывали на мировых аренах. Я бы хотел еще раз поблагодарить и президента Федерации легкой атлетики, и старшего тренера по легкой атлетике, директора спортивной школы, всех за организацию такого красивого праздника. Абоны ерысты 17 командӕйы хайадисджытӕ тох кодтой авд дисциплинӕйы. Рог атлетикӕйы скъолайы директор Цъӕхилты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, рӕхджы уагъд ӕрцӕудзысты республикон первенствойы ерыстӕ. Стӕй та сын спортивон фембӕлдтытӕ уыдзӕн Цӕгат-Кавказаг спортивон скъолаты ахуыргӕнинӕгтимӕ. 7 октябрьмӕ, примерно в начало октября, кӕд байда наше традиционный соревнование, это юбилейный пятый кубок, мӕнӕ именно уважаем республика общеобразовательный школаты хсӕн. Именно уважаем айшамай легкая атлетика пропаганда школаты хсӕн. Видите, ма нуджидӕр важен будем дӕсӕнӕй такого пита по районам. Налшидар баступ код пропаганда легкой атлетики. Абон ерысты алы командӕ дӕр йӕхи равдыста хорз, фӕлӕ иууыл ӕнтыстджындӕр уыдысты гимнази Альбионы хъомылгӕнинӕгтӕ. Дыккаг уыдысты паддзахадон аивӕдты лицейы ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста дыккаг скъолайы командӕ. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 8 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 8 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.